A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic dauh dauh oc. Yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Aengx jangx taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic maiv gunv yiem haaix norm deic-bung yaac fih hnangv nyei oc. Ndau wuov dongh muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih yaac zorqv yie taux meih mbuo yietc zungv. Laengz zingh meih mbuo maaih hnyouv yaac jorm hnyouv muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih yaac tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv guangc jienv ziangh hoc caux mbuo yiem naaiv jiu tong muangx Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, yie se Jiem En Saeng oc, aengx nzuonx daaih norm-norm leiz-baaix hmz nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yaac zorqv yie taux meih mbuo yietc zungv mienh muoz maiv gunv dongh hiuv duqv nyei, mv hiuv duqv yaac mv buatc jiex nyei mienh muoz oc, maiv gunv maiv duqv buatc jiex mv baac buatc meih mbuo maaih hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac nor yaac laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh camv dauh mienh muoz, ndau wuov maiv gunv benx gorx mbuo fai dorc mbuo oc, tengx jienv yie zorc yie nyei waac. Yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv oc, tengx jienv bun Tin-Hungh nyei gong fai mbuo Iu-Mienh nyei waac longx jienv mingh. Yie ganh yaac fih hnangv nyei oc, zuqc benx mienh lunx mienh dongh hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv camv jienv faaux, yaac hoqc hiuv mbuo mienh waac, se funx gorngv mbuo nyei mienh waac za'gengh mv nangc nzoih, mv baac laengz zingh Tin-Hungh dongh maiv nqemh yaac longc yie weic zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv jiu-baang yaac ndau wuov yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh oc, se mbuo ganh yaac hoqc hiuv faaux yaac fih hnangv nyei oc, maaih dongh nyungc mbuo zuqc laengz gorngv mbuo yaac mv hiuv nzengc nyungc-nyungc, mv baac dongh mbuo hiuv nyei, a'hneiv nyei, longx jienv nyei, liuz mbuo a'hneiv fu-sux Tin-Hungh longc nzengc mbuo maaih nyei zingh nyeic zingh ginx fai maaih nyei bieqc hnyouv nyei jauv weic fu-sux Tin-Hungh. Dongh maiv hiuv nyei mbuo yaac laanh yaac haih tengx laanh oc. Hnangv naaic laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic oc. Mbuo ih hnoi aengx borqv jienv, leiz-baaix hmz mbuo borqv jienv yiem ndau wuov Gong-Zoh. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv Gong-Zoh sou se benx dongh Lugaa fiev daaih nyei sou. Lengc jeiv nyei mbuo buatc taux Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei gong-zoh fai douc waac mienh fiev naaiv buonv sou liuz, Singx Lingh zoux gong yiem sienx Yesu nyei mienh hnangv haaix nor. Jiez gorn yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zoux zingh ginx zorng-zengx, mingh taux Yu^ndie, Saa^maa^lie, aengx mingh jomc lungh ndiev. Cingx daaih mbuo buatc yiem setv mueiz naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh longc Baulo se benx haeng douh hnangv cuotv mingh zunh kuv fienx da'yietv nzunc, da'nyeic nzunc, da'faam nzunc, aengx nzuonx setv mueiz taux naaiv liuz, mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Liuz ih hnoi mbuo oix doqc nyei fai mbuo oix mangc nyei, mbuo buatc yietc nyungc longc jienv haic bun taux mbuo. Mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh oix mbuo mienh fai sienx Yesu nyei mienh zunh kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Tin-Hungh nyei gong hiaangx jienv mingh. Mv baac mbuo buatc Saadaan nyei gong yaac fih hnangv nyei. Mbuo buatc Saadaan yaac maaih ziex nyungc lorz ziex nyungc za'eix weic haaix nor laanh Tin-Hungh nyei gong, lorz ziex nyungc za'eix hoic gong-zoh mbuo, fai hoic sienx Yesu nyei mienh. Yie buatc yietc nyungc gong dongh Tin-Hungh longc sienx Yesu nyei mienh zoux Ziouv nyei gong. Mv baac Saadaan yaac za'gengh haaix nor longc dongh maiv sienx nyei mienh hoic Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou nyei waac mbuo cingx daaih buatc zien haic, buatc haaix jangx maaih doix-dekc nyei jauv, maaih ndau wuov Yiutai Mienh ganh dongh maiv a'hneiv Baulo nyei maengc. Mbuo buatc taux lengc jeiv Baulo zuqc hoic nyei jauv, fai Baulo ninh zunh kuv fienx ninh zuqc zorqv. Ih hnoi mbuo buatc Baulo zuqc mienh zorqv fai hoic ninh nyei maengc. Nzengc camv se benx Yiutai Mienh, ninh mbuo ganh Yiutai Mienh, dongh maiv buangv hnyouv maiv a'hneiv Baulo zunh kuv fienx mingh taux Janx, fai maiv buangv hnyouv Baulo njaaux nyei jauv bun ninh mbuo maiv bieqc hnyouv, weic zuqc maaih ziex dauh Yiutai Mienh hnyouv ngaengc, maaih ziex dauh Yiutai Mienh maiv ei Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo kungx ei ninh mbuo nyei hnyouv. Maiv gunv ninh mbuo zoux hlo, zoux Faa^li^si, zoux ndau wuov fin-saeng, mv baac ninh mbuo ei ninh mbuo nyei hnyouv. Cingx daaih lorz ziex nyungc za'eix laanh Baulo weic zuqc Baulo ninh njaaux nyei za'gengh hnangv Ging-Sou nyei waac. Nzunc baav mingh nuqv zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, nzunc baav mingh coqv zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, liuz ninh mbuo maiv buangv hnyouv zeiz haac. Naaiv zien haic nyei bun taux mbuo ih jaax hnoi nyei naaiv lungh ndiev. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou fai mbuo hnamv taux mbuo Iu-Mienh ni oc, mbuo duqv muangx zingh ginx nyei waac fai duqv muangx mbuo Iu-Mienh gorngv taux ninh mbuo zuqc ging-borqc zuqc hoic nyei jauv, maiv gunv Janx-Zei mienh muoz fai Janx-Laauv fai ni oc, fai loz-hnoi mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung fai ni, gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic, nzengc camv dongh hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mbuo Iu-Mienh nor, nzengc camv dongh mv sienx nyei Iu-Mienh ganh hoic mbuo. Mv zeiz Janx, Janx maaih mv baac gauh zoqc mbuo Iu-Mienh ganh hoic mbuo Iu-Mienh. Zeiz nyei fai? Nzengc camv benx mbuo ndau wuov domh jien fai ni, fai nzunc baav benx ndau wuov mbuo Iu-Mienh nyei laangh ziouv fai ni, dongh ninh mbuo maiv sienx Yesu, ninh mbuo ganh hoic mbuo ganh nyei Iu-Mienh. Ninh mbuo maiv a'hneiv, maiv buangv hnyouv weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh Tin-Hungh ceix fuqv. Weic naaiv mbuo zien haic doix nzengc Ging-Sou nyei waac. Baulo nyei ziangh hoc yaac fih hnangv. Mbuo buatc Baulo zuqc hoic nzengc camv se Yiutai Mienh hoic ninh ganh, weic zuqc deix Yiutai Mienh se hnyouv ngaengc, maiv goiv hnyouv setv mueiz Tin-Hungh oix dengh ninh mbuo nyei zuiz. Ih hnoi mbuo oix lomh nzoih mangc yiem Gong-Zoh 21 zaang 27 mingh taux 36. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou yiem faatv fai mbienc nyei nor oc, maaih ziangh hoc caux jienv doqc nor yaac longx nyei oc. Naaiv nor mbuo koi Ging-Sou caux jienv doqc. Se gorngv haaix dauh zoux jienv gong fai mv maaih ziangh hoc zueiz njiec duqv doqc Ging-Sou yaac mv benx hnyouv oc. Yaac gunv koi hnyouv muangx, zoux jienv gong koi hnyouv muangx yaac longx nyei oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx yaac ceix fuqv mbuo se gorngv mbuo maaih hnyouv oix muangx Ging-Sou nyei waac. Yiem Gong-Zoh 21 zaang, mbuo daaih taux 27 yiemc oc, mingh taux 36. Yie doqc naaiv yiemc Ging-Sou liuz, dangh mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Mangc gaax Giduc Mienh zuqc hoic hnangv haaix liuz aeqv, Tin-Hungh hnangv nor tengx. Wuov deix siec hnoi aav lamh buangv maaih deix Esie Saengv daaih nyei Yiutai Mienh buatc Baulo yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv liuz, mbuo coqv zuangx mienh yaac zorqv Baulo, nauc-nauc nyei heuc jienv gorngv, I^saa^laa^en Mienh aah! Tengx yie mbuo maah! Dongh naaiv laanh mienh mingh norm-norm dorngx njaaux mienh mangc piex mbuo Yiutai Mienh caux mbuo nyei leiz-latc caux naaiv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Maiv daan wuov nyungc hnangv, ninh yaac dorh janx-gikc bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz, bun naaiv norm cing-nzengc dorngx maaih uix. Ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh mbuo buatc yiem E^fe^so Zingh daaih wuov dauh Do^fi^matv caux Baulo yiem zingh gu'nyuoz, ziouc laaic Baulo dorh ninh bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ziangh norm zingh ziouc lunc nzengc oc, ndutc-ndutc nyei tiux daaih zorqv Baulo tor cuotv ziqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gaengh ziouc liemh zeih guon jienv aqv. Ziangh guanh mienh oix daix Baulo wuov zanc, Lomaa domh baeng-bieiv haiz fienx gorngv Ye^lu^saa^lem Mienh lunc nzengc. Ninh ziouc dorh deix baeng-bieiv caux baeng tiux jienv mingh ninh mbuo wuov. Zuangx mienh buatc domh baeng-bieiv caux baeng, ninh mbuo ziouc dingh maiv mborqv Baulo aqv. Domh baeng-bieiv mingh taux ziouc zorqv Baulo aengx heuc baeng longc i diuh hlieqv-limc ndoh jienv. Ninh naaic gaax, Naaiv haaix dauh? Ninh zoux haaix nyungc? Zuangx mienh maaih deix hnangv naaiv gorngv, maaih deix hnangv wuov gorngv. Domh baeng-bieiv zorqv maiv zuqc zien gorn-baeng, weic zuqc mienh lunc haic. Ninh ziouc heuc baeng dorh Baulo mingh baeng yiem nyei dorngx wuov. Taux wuov heh gorn zuangx mienh ciouv haic, ziouc baeng ziouc hlorpv Baulo faaux gu'nguaaic. Zuangx mienh gan jienv nqa'haav mingh ki kungx kaatv nyei gorngv, Daix ninh guangc aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih hlo jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, gunv maanc muotc, gunv baamh gen lungh ndiev. Laengz zingh Ziouv. Yie mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh haih bieqc hnyouv yaac dorh daaih longx yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv njaaux yie mbuo oc. Tov Ziouv tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv taux sienx fim nyei jauv, haih jorm hnyouv fu-sux meih, jorm hnyouv gan longx Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou, Tin-Hungh tengx Baulo hnangv haaix, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo bieqc hnyouv yaac haih tengx yie mbuo hnangv wuov. Laengz zingh Ziouv. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou se gorngv mbuo doqc liuz, mbuo za'gengh buatc taux maaih i norm gorn-baengx fai maaih i norm dorngx longc jienv. Ih hnoi yie oix bun mbuo domh nzoih mangc taux Tin-Hungh zoux gong hnangv haaix, fai Saadaan hnangv haaix nor hoic mienh liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx maaih i norm hoc-dauh. Saadaan longc Yiutai Mienh hoic jiu-baang, hoic Baulo fai sienx nyei mienh. Liuz da'nyeic mbuo buatc Tin-Hungh longc Lomaa domh baeng-bieiv hnangv haaix nor goux Baulo, hnangv haaix nor tengx sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih mangc ndaangc gorngv mbuo buatc taux Saadaan se doix-dekc Tin-Hungh nyei za'eix. Saadaan longc ziex nyungc za'eix weic laanh Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv mbuo buatc taux yiem 27 mingh taux 30 yiemc yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux Saadaan longc Yiutai Mienh maiv a'hneiv Baulo zoux nyei gong. Hnyouv ngaengc nyei Yiutai Mienh, maiv kangv goiv hnyouv nyei Yiutai Mienh, hoic Baulo fai hoic sienx Yesu nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem naaiv baamh gen lungh ndiev zien haic nyei, Saadaan longc ziex norm guoqv, ziex dauh fai ziex norm hungh jaa, dongh hnyouv ngaengc doix-dekc Tin-Hungh nyei leiz liuz hoic sienx Yesu nyei mienh, fai maiv gunv zoux hlo nyei mienh, maiv gunv laangh ziouv dongh hnyouv ngaengc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo a'hneiv bun Saadaan longc, liuz Saadaan yaac longc ninh mbuo nyei maengc hoic Tin-Hungh nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Tin-Hungh maaih hatc maaz, Tin-Hungh yaac haih tengx ziux goux Tin-Hungh nyei jiu-baang fai Tin-Hungh nyei sienx Yesu mienh. Weic naaiv mbuo mangc gaax, Saadaan hnangv haaix nor longc deix Yiutai doix-dekc Baulo nyei maengc liuz hoic Baulo. Yiem 27 wuov gorngv, wuov deix siec hnoi aav lamh buangv maaih deix Esie Saengv daaih nyei Yiutai Mienh buatc Baulo yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Njiec daaih norm leiz-baaix mbuo duqv buatc taux Baulo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh caux jiu-baang nyei mienh gox caangh laangh jiu tong bieqc hnyouv dorngc nyei jauv. Ih zanc jiu-baang bieqc hnyouv horpc, ih zanc ninh mbuo maaih horpc fim dongh eix, ninh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac. Baulo yaac mv doix-dekc Yiutai Mienh nyei leiz, weic zuqc Baulo ei jienv Yiutai Mienh nyei leiz zoux. Ninh yaac njaaux nyei waac ninh njaaux taux Janx nyei jauv. Ninh yaac ei jienv Ging-Sou njaaux hnangv Tin-Hungh paaiv ninh zunh kuv fienx mingh taux Janx. Weic naaiv ih zanc ninh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh 7 hnoi gu'nyuoz maaih qangx jiu tong caux jiu-baang nyei mienh gox, dongh ninh mbuo haiz daaih nyei jauv, bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, ih zanc ninh mbuo hnangv haaix nor? Horpc fim dongh eix, bieqc hnyouv horpc, ninh mbuo gapv jienv fu-sux Tin-Hungh. Mv baac, o hnamv nyei mienh muoz-doic, Saadaan qiex jiez haic, maiv buangv hnyouv, cingx daaih hnangv nor zorqv Yiutai Mienh yiem Esie Saengv daaih. Yiem 7 hnoi aav lamh buangv nyei ziangh hoc, yiem 27 yiemc wuov deix 7 hnoi aav lamh buangv hnangv nor, Yiutai Mienh yiem Esie Saengv daaih buatc Baulo yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv a'hneiv njien-youh orn-lorqc. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo dongh diuc hnyouv ninh mbuo njaaux nyei jauv horpc. Ninh ziouc hnangv nor, Ging-Sou gorngv ninh mbuo corc zuangx mienh yaac zorqv Baulo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv deix Yiutai nyei mienh se hnyouv ngaengc, bun Saadaan gunv jienv ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun Saadaan longc ninh mbuo nyei ziangh maengc, longc ninh mbuo nyei qaqv zoux waaic sic, corc zuangx mienh, hoic Baulo, hoic jiu-baang maaih fiuv-nzaeng, maaih doix-dekc nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv Yiutai Mienh corc zuangx mienh lorz jauv bun Baulo la'nyauv fai bun sienx Yesu nyei mienh yiem wuov, dongh ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv nyei jiu-baang la'nyauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh mbuo corc nyei jauv se hnyouv. Ninh mbuo corc nyei jauv se dongh loz-jauv, dongh jiex daaih Baulo duqv porv mengh. Jiex daaih Baulo caux jiu-baang mienh gorx duqv caangh laangh horpc, porv mengh bieqc hnyouv mi'aqv. Naaic deix loz-jauv aengx daaih corc se hnangv haaix nor? Ninh gorngv, Mangc maah! I^saa^laa^en Mienh aah! Tengx yie mbuo mangc maah! Dongh naaiv dauh aqv, dongh mingh norm-norm dorngx njaaux mienh, zuangx mienh hnangv nor, mangc piex Yiutai Mienh nyei leiz. Maiv daan naaic, yaac zoux waaic jiu-baang fai Tin-Hungh nyei biauv zoux maaih uix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mangc piex Yiutai Mienh nyei leiz caux leiz-latc. Naaic deix jauv dongh ninh mbuo duqv jiu tong horpc jiex daaih. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux Baulo yiem Ye^lu^saa^lem caux mingh buangh jiu-baang nyei mienh gox, dongh ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc. Mv baac Baulo porv mengh, Baulo duqv caux ninh mbuo jiu tong horpc. Mv baac naaiv deix Yiutai Mienh yiem ganh Esie Saengv daaih taux buatc Baulo caux jiu-baang horpc fim dongh eix, ninh maiv buangv hnyouv weic zuqc naaiv deix Yiutai Mienh bun Saadaan gunv jienv, cingx daaih aengx corc mienh, aengx zorqv loz-jauv daaih gorngv la'nyauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv daan naaic, ninh gorngv Baulo dorh janx-gikc bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, zoux bun Tin-Hungh nyei ndau wuov biauv maaih uix. Naaic deix jauv se corc zuangx mienh bieqc hnyouv dorngc. Maaih ziex nzunc Saadaan longc haaix dauh yaac baac dongh a'hneiv bun ninh longc. Se gorngv haaix dauh a'hneiv bun ninh longc, wuov dauh zuqc Saadaan gunv jienv. Liuz ninh zoux nyei gong se mingh corc jiu-baang, corc ganh dauh bieqc hnyouv dorngc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Baulo zuqc hoic se mv zeiz ganh fingx mienh fai Lomaa baeng hoic ninh, mv baac lengc jeiv jiez gorn se Yiutai Mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Lomaa baeng mv zeiz bieqc daaih zorqv Baulo ndaangc, mv baac Yiutai Mienh ganh hoic Baulo, ganh hoic jiu-baang zuangx mienh bieqc hnyouv dorngc liuz, Lomaa baeng cingx daaih bieqc daaih. Baulo zuqc hoic nzengc camv se Yiutai Mienh dongh bun Saadaan gunv, dongh hnyouv ngaengc maiv kangv goiv hnyouv nyei mienh cingx daaih corc zuangx mienh, zorqv Baulo, hoic Baulo fai hoic Tin-Hungh nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang fai mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz nzengc camv, mv zeiz ganh norm dorngx fai ga'nyiec nyei mienh haih hoic mbuo nyei jiu-baang. Nzengc camv jiu-baang nyei sic se yiem jiu-baang nyei mienh muoz, dongh maaih dauh baav fai maaih deix baav dongh maiv kangv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv kangv goiv hnyouv guangc zuiz. Hnangv naaiv deix Yiutai Mienh maiv kangv goiv hnyouv guangc zuiz, corc zuangx mienh hoic Baulo. Weic naaiv naaic deix mienh cingx daaih bun Saadaan gunv, doix-dekc Ging-Sou nyei waac, cingx daaih corc zuangx mienh, corc jiu-baang doic, zoux bun jiu-baang la'nyauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se gengh zien haic ei jienv Ging-Sou. Fih hnangv nyei, yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx zoux nyei gong, ganh fingx mienh buatc mbuo Iu-Mienh maiv haih hoic zuqc mbuo Iu-Mienh. Mv baac mbuo Iu-Mienh ganh nzengc camv, mbuo Iu-Mienh ganh hnangv haaix nor bun Saadaan gunv, maiv kangv bun Tin-Hungh gunv nor, mbuo ganh Iu-Mienh hoic zuqc mbuo ganh Iu-Mienh. Maaih ziex nzunc mbuo corc zuangx mienh bieqc hnyouv dorngc ganh nyungc gong ganh dauh nyei ziangh maengc. Naaiv se weic zuqc mbuo gan aapv eix bun Saadaan gunv. Weic naaiv cingx daaih zoux bun mbuo Iu-Mienh ganh la'nyauv hoic daaih maiv haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Baulo zuqc zorqv zuqc hoic weic zuqc Yiutai Mienh, dongh hnyouv ngaengc nyei Yiutai Mienh, maiv kangv goiv hnyouv guangc zuiz nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang fai Iu-Mienh nyei gong la'nyauv weic zuqc mbuo Iu-Mienh ganh bun Saadaan gunv mbuo nyei hnyouv, cingx daaih hoic zuqc mbuo Iu-Mienh nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem 30 yiemc Ging-Sou gorngv, ziangh norm zingh nyei mienh ziouc lunc nzengc, ndutc ndutc nyei tiux daaih zorqv Baulo tor cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gaengh ziouc liemh zeih guon jienv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, benx a'mangc haic nyei fangx yiem naaiv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Tin-Hungh gorngv zaangc Tin-Hungh nyei biauv horpc zuqc benx dongh daux gaux nyei biauv, horpc zuqc benx dongh zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, horpc fim dongh eix nyei dorngx. Mv baac naaiv norm ziangh hoc hnangv haaix nor, benx doix-dekc, benx lunc nyei jauv, maiv maaih horpc fim dongh eix nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei jiu-baang horpc zuqc benx jiu-baang dongh maaih horpc fim dongh eix, maaih dongh diuc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv mbaeqc fu-sux Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh benx longx haic nyei. Se gorngv ih hnoi mbuo bun Saadaan gunv nor, wuov norm jiu-baang horpc zuqc benx zaangc Tin-Hungh nyei jiu-baang, horpc fim dongh eix nyei jiu-baang ziouc maaih fiuv-nzaeng, maaih la'nyauv, maaih maiv a'hneiv doic, maaih nzaeng jaax, maaih lunc nyei jauv yiem wuov jiu-baang. Hnangv haaix nor haih benx zaangc Tin-Hungh nyei biauv dongh Tin-Hungh a'hneiv? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv deix zuangx mienh ninh mbuo yaac za'gengh hnyouv ngaengc nyei Yiutai Mienh. Ninh mbuo horpc zuqc muangx Baulo porv mengh, horpc zuqc muangx jiu-baang nyei zien leiz, horpc zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Mv baac daaux nzuonx ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo ei ninh mbuo ganh nyei aapv eix. Saadaan yaac gunv jienv longc ninh mbuo nyei aapv eix fih hnangv nyei. Ninh mbuo mingh zorqv Baulo caangv la'nyauv deix jauv weic zuqc ninh mbuo yaac ei ganh nyei aapv eix. Ninh mbuo maiv duqv muangx Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo zorqv Ging-Sou zoi guangc liuz, ei ninh mbuo ga'qiex, ei ninh mbuo nyei hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo zoi Ging-Sou nyei waac guangc, ih hnoi se gorngv mbuo maiv muangx Ging-Sou nyei waac, maiv gunv mbuo muangx daaih mbu'ziex hnyangx fai mbuo sienx Yesu daaih mbu'ziex hnyangx, se gorngv ih hnoi mbuo zoi Ging-Sou nyei waac guangc liuz, zorqv ganh nyei hnyouv, ganh nyei aapv eix, ganh nyei fiem-fingx, dongh mbuo buatc haiz nyei jauv zoux nor, mbuo yaac se hnangv Yiutai Mienh dongh hnyouv ngaengc haih hoic Tin-Hungh nyei gong, ziouc zoux bun hnangv nor zaangc Tin-Hungh nyei biauv lunc nzengc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv se Saadaan nyei gong, dongh zoux gong yiem mienh hnyouv ngaengc nyei mienh. Saadaan longc Yiutai Mienh hoic Baulo nyei maengc fai hoic Tin-Hungh nyei gong, weic zuqc naaiv deix Yiutai Mienh hnyouv ngaengc coqv zuangx mienh, ziangh norm zingh lunc nzengc weic zuqc naaiv deix Yiutai Mienh jiez gorn coqv. Lomaa baeng, Lomaa hungh jaa maiv bieqc daaih la'nyauv, se gorngv jiu-baang ganh maiv la'nyauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi zuangx jiu-baang mienh muoz fih hnangv, nzengc camv jiu-baang fu-sux Tin-Hungh. Haaix norm jiu-baang maaih horpc fim dongh eix juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, hungh jaa maiv la'nyauv. Mv baac se gorngv jiu-baang ganh la'nyauv daaih mingh taux hungh jaa, hungh jaa cingx daaih bieqc daaih oix zuqc la'nyauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh zien. Mv baac yiem 34 yiemc Ging-Sou hnangv gorngv, naaiv deix Yiutai Mienh, zuangx mienh maaih deix hnangv naaiv gorngv, maaih deix hnangv wuov gorngv, domh baeng-bieiv zorqv maiv duqv zien gorn-baengx. Maiv maaih zien gorn-baengx gox Baulo dorngc nyei jauv. Maiv maaih zien gorn-baengx dongh ninh mbuo zoux naaiv norm zingh lunc, kungx benx jaav nyei jauv, kungx benx hnyouv ga'qiex aapv eix coqv zuangx mienh lunc nyei jauv. Maiv maaih ih norm gorn-baengx, maiv gunv Lomaa baeng yiem wuov zaah liuz, mv baac maiv maaih gorn-baengx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo yiem naaiv baamh gen, maaih ziex nzunc yiem naaiv mbuo ganh nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo maiv bun Tin-Hungh gunv, bun Saadaan longc fai gunv nor, maaih ziex nyungc mbuo zoux maiv maaih gorn-baengx. Maaih ziex nyungc mbuo zoux pa'li pa'laaix maiv maaih gorn-baengx. Ziex nyungc mbuo zoux daaih maiv lamh longc, tengx maiv duqv mbuo ganh, hoic mbuo ganh, hoic zuqc jiu-baang, hoic zuqc mienh muoz, weic zuqc maiv maaih gorn-baengx. Taux 36 yiemc Ging-Sou nor gorngv, maiv gunv hnangv naaic, zuangx mienh gan jienv nqa'haav mingh ki kungx kaatv nyei gorngv. Maiv gunv maiv maaih gorn-baengx, mv baac ninh mbuo ki kungx kaatv nyei gorngv daix ninh guangc aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo bun Saadaan gunv taux ndongc naaiv, mbuo haih zoux zuiz hniev haic nyei, se daix mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo hnamv taux Yiutai Mienh, ndaangc ninh mbuo oix hnamv taux daix Baulo, se gorngv mbuo hnamv taux Yesu nyei ziangh hoc, naaiv deix Yiutai Mienh dongh maiv hnyouv goiv hnyouv nzuonx, naaiv deix Faa^li^si njaaux leiz nyei fin-saeng, dongh ninh mbuo hnyouv ngaengc maiv goiv hnyouv nzuonx nyei mienh, dongh ninh mbuo daix Yesu nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac maaih aapv eix hnangv naaiv, bun Saadaan gunv taux Baulo nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac coqv zuangx mienh oix daix Baulo, oix hoic Tin-Hungh nyei gong, hoic Tin-Hungh nyei jiu-baang. Maiv maaih ziangh hoc maiv kangv goiv hnyouv, maiv goiv eix nyei hnyouv. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih gorngv daix ninh guangc aqv, weic zuqc ninh mbuo bun Saadaan gunv zoux bun hnyouv jieqv taux maiv haih goiv hnyouv lorz Tin-Hungh. Weic naaiv taux setv mueiz Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi mbuo bun Saadaan longc fai gunv mbuo nyei maengc, mbuo yaac haih hnangv deix Yiutai Mienh, maiv kangv goiv hnyouv, maiv gunv muangx kuv fienx, mv baac daaux nzuonx doix-dekc kuv fienx, daaux nzuonx coqv zuangx mienh, doix-dekc Tin-Hungh nyei gong, hoic jiu-baang, zoux bun jiu-baang lunc, zoux bun jiu-baang la'nyauv. Maiv gunv maiv maaih gorn-baengx, mv baac mbuo ei mbuo ganh nyei ga'qiex. Maiv gunv mbuo maiv maaih gorn-baengx weic haaix diuc zoux naaiv jauv, taux mbuo oix zoux waaic jiu-baang, oix daix Baulo, oix daix Tin-Hungh nyei douc waac mienh fai Tin-Hungh nyei gong-mienh, oix bun mbaang waaic nzengc mingh. Naaiv se Saadaan nyei hnyouv. Se gorngv hnangv naaic se bun cing naaic se Saadaan nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv Saadaan daaih mv zeiz weic oix ceix, mv baac Saadaan daaih se weic oix nimc, oix hoic, liuz oix daix mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz, fai haaix dauh mienh muoz se gorngv maaih naaiv nyungc hnyouv taux naaic, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, nyiemc zuiz gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Yesu nyei ziepc nzaangc jaax korv-lienh, tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Se gorngv mbuo maiv hnangv naaic, taux setv mueiz Tin-Hungh oix dengc mbuo nyei zuiz. Naaiv deix Yiutai Mienh ninh mbuo daix Yesu maiv gaengh mbuoqc naaic, taux Baulo nyei ziangh hoc ninh mbuo nyei hnyouv eix leiz yaac fih hnangv, maiv goiv, tov zuangx mienh daix Baulo. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh bun Tin-Hungh dorh yaac gunv. Laengz zingh Tin-Hungh, maiv gunv Saadaan longc Yiutai Mienh oix hoic Baulo fai Tin-Hungh nyei gong, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, oix mbuo mangc 21 zaang 31 mingh taux 36, mbuo buatc taux yiem wuov Saadaan longc Yiutai hoic Baulo, mv baac Tin-Hungh longc Lomaa domh baeng-bieiv daaih goux daaih tengx Baulo. Yiem 31 mingh taux 36 gorngv, Lomaa domh baeng-bieiv haiz fienx, Ye^lu^saa^lem Mienh lunc nzengc, ninh mbuo ziouc hnangv nor mingh taux wuov. Ging-Sou gorngv yiem 32, zuangx mienh buatc ziouc buatc domh baeng-bieiv caux baeng ziouc dingh maiv mborqv Baulo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh goux longx Tin-Hungh nyei gong-mienh, bun zuangx mienh dingh dongh ninh mbuo hnamv oix zoux nyei jauv, bun ninh mbuo dingh dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv, fai bun zuangx mienh dingh dongh ninh mbuo zoux maiv horpc nyei jauv. Tin-Hungh maaih zeix oix dingh mbuo nyei hnyouv fai dingh dongh zoux dorngc nyei mienh. Naaiv deix zuangx mienh oix longc ziex nyungc za'eix daix Baulo, hoic Baulo. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh longc Lomaa baeng daaih tengx dingh. Tin-Hungh haih longc hungh jaa fai zoux hlo nyei mienh, maiv gunv ninh mbuo sienx fai maiv sienx. Naaiv deix domh baeng-bieiv maiv gaengh sienx Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh haih longc ninh mbuo duqv. Nzunc baav Tin-Hungh longc hungh jaa weic gunv jienv orqv mienh, maiv bun orqv mienh zoux orqv nyei jauv, liuz bun longx nyei mienh maaih taaih-baengh duqv kuh yiem. Zien nyei orqc, se gorngv ih jaax hnoi naaiv lungh ndiev maiv maaih hungh jaa, gorngv mienh zoux ei ganh nyei hnyouv nzengc, maiv maaih leiz gunv nor hnangv nor, meih oix daix mienh ziouc daix, meih oix zoux haaix nyungc ndongc haaix orqv, Saadaan oix longc mienh zoux orqv haic nyei jauv, maiv maaih haaix nyungc leiz gunv duqv. Weic naaiv Tin-Hungh a'hneiv bun maaih hungh jaa. Nzunc baav hungh jaa mv zeiz gorngv dunh yunh fai hungh jaa taaih-baengh fai taaih Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh longc weic zuqc bun gunv jienv orqv mienh, maiv bun orqv mienh zoux orqv sic aengx gauh camv jienv mingh, liuz tengx mienh longx mienh, bun ninh mbuo haih taaih-baengh yiem. Weic naaiv cingx daaih maaih leiz maaih hungh jaa gunv jienv, mv bun meih fai mv bun mienh haih la'guaih daix ganh dauh duqv. Weic zuqc taaih gorngv daix mienh dorngc leiz cingx daaih maiv haih zoux dorngc nyei jauv, cingx daaih maaih taaih-baengh nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo nyei ziangh hoc fih hnangv nyei. Tin-Hungh longc Lomaa baeng dorh Baulo mingh baeng nyei dorngx, beu goux jienv ninh, maiv gunv ninh zuangx mienh zuqc hoic, mv baac Tin-Hungh tengx. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo buatc Tin-Hungh za'gengh maaih qaqv maaih hatc maaz. Tin-Hungh ganh oix tengx ninh nyei mienh. Haaix dauh gan longx Tin-Hungh, haaix dauh fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh oix maaih za'eix tengx ziux goux. Maiv gunv Saadaan hoic, maiv gunv Saadaan longc ziex nyungc za'eix hoic, mv baac Tin-Hungh oix tengx oix njoux cuotv. Tin-Hungh maaih hatc maaz gunv nzengc lungh ndiev, gunv nzengc dauh dauh nyei ziangh maengc. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo duqv zuotc duqv hoqc hiuv taux naaiv yiem Ging-Sou. Baulo zuqc hoic zuqc ging-borqc se weic Yiutai Mienh dongh hnyouv ngaengc, mv baac Tin-Hungh tengx njoux ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo zuqc hoic weic mbuo sienx nyei jauv, gunv bungx hnyouv oc, Tin-Hungh oix tengx meih, oix njoux meih. Maaih ziex nyungc za'eix Tin-Hungh oix tengx, oix sung buoz daaih tengx meih oc, bun meih haih sienx duqv cuotv. Liuz yietc nyungc mbuo zuqc faix fim, se gorngv ih hnoi mbuo nyei hnyouv ngaengc, maiv kangv goiv hnyouv lorz Tin-Hungh, maiv kangv muangx fai longc Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei maengc, bun Saadaan gunv dorh mbuo nyei maengc, mbuo zuqc faix fim. Mv dungx bun Saadaan gunv zoux hoic ganh dauh nyei ziangh maengc, weic zuqc setv mueiz Tin-Hungh oix dengc mbuo mouz laanh mienh nyei zuiz. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh yiem souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se gorngv ih hnoi mbuo bun Saadaan gunv dorh mbuo nyei maengc, taux setv mueiz mbuo zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mv baac ih hnoi se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, jiex daaih mbuo hnyouv ngaengc doix-dekc Tin-Hungh, hoic Tin-Hungh nyei gong, hoic Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv baac se gorngv ih hnoi mbuo hiuv duqv ganh dorngc, nyiemc zuiz lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh oix korv-lienh dorh mbuo. Taux setv mueiz Tin-Hungh maiv dingc mbuo nyei zuiz, weic zuqc ih hnoi mbuo duqv goiv hnyouv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix bung ndau, haaix norm deic-bung, yiem haaix norm jiu-baang, tov Ziouv tengx mbuo, bun Tin-Hungh gunv mbuo, dorh mbuo nyei maengc oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo benx Iu-Mienh dongh hnamv Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv ceix Iu-Mienh nyei gong, haih bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx youh Iu-Mienh nyei jauv. Tov Ziouv longc yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Ziouv aac, mv dungx bun yie mbuo hnyouv ngaengc doix-dekc Tin-Hungh nyei gong, doix-dekc Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih jorm hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, se gorngv haaix dauh nzuonx lorz Tin-Hungh, Ziouv aac, tov meih tengx bun ninh haih duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh haih maaih Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh dongh ziux goux yie mbuo dauh dauh Iu-Mienh, maiv gunv zuqc ging-borqc, zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, Tin-Hungh laengz waac hnangv haaix nor goux Baulo, Tin-Hungh yaac korv-lienh yaac goux yie mbuo Iu-Mienh fih hnangv. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Liuz naaiv se gorngv mbuo oix jiu tong caux mbuo doic nor, yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih duqv nyei oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo naaiv norm leiz-baaix baengh orn nyei oc. Dongh gaengh ngaapc hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuov yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc mengh jiex maaic hingh, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kouv Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem leiz, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux gouv jienv mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv maiv hnamv buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv. Dongh ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic, buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv guangc mbuo, haih benx kuv hnangv nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Dongh ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic, buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv guangc mbuo, haih benx kuv hnangv nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc, aengx yiem naaiv buangh doic oc.